Hola mis chicas, ¿cómo están? Espero que se encuentren bien y que tengan un hermoso día. Chicas, la verdad, no quería ponerme cuernos, pero no pude ser. Mis niñas se perdieron mi gorrito, lo busqué por toda la casa. Más bien no sé si lo escondí como que muy bien o ellas lo agarraron porque realmente me pasaba anteriormente que guardo las cosas y cuando me los quiero de ese mundo. Las guardo pero tan bien que ya no sé dónde quedan. Ok, pero pues, no tuve otra opción. No pasa nada, chicas, ok. Como pueden ver, aquí está mi arbolito. Espero lleguen a ver el video de la decoración del árbol. Y ahora comenzamos con la chimenea. Chicas, fue bien complicado porque el listón compré, lo agarré la casco, pero el fierrito que trae viene como bien delgado y no me deja como manipular muy bien o agarrar en ¿cómo se llama? La guía, guirnalda, como le conozcan. No me deja muy bien como que agarrarlo y pues ahí finalmente le estoy poniendo el listón. No es fácil y es muy complicado que ha sido, chicas, pero vamos a comenzar. Déjenlas acercar un poquito más y comenzamos. Ok, voy a tratar de ponerla. Agarrarla ahí. El problema es que estas cosas también están bien gruesas. Tampoco me deja como que muy fácil agarrarla. Voy a darle vueltita. Toda la nieve se va a caer, pero pues de modo. Pensaba darle una vuelta, pero no me gusta cómo se ve. Así que aquí le voy a estar cortando. Y lo mismo que con el árbol, chicas, me gusta que se vea bien desordenado. Miren, ahora le voy a dar la vuelta para allá. Vean, eso voy a dejarlo ahí. Chicas, es bien complicada la guirnalda. Aunque no trae buen fierrito. Y yo que soy tan especial, así que se juntan tres problemas. Y de igual manera voy a dejar que vaya para el otro lado. Ok, chicas, y antes de que se me olvide,
con estos pinitos que son del año pasado. Y este chiquito también. Me está colgando también estas esferas que ya se me habían olvidado ahí abajo en el sótano. Son bien viejitas, chicas, también tienen como unos 3 años, pero están muy bonitas. Así que vamos a estarlas poniendo aquí. Ok, chicas, y pues así va quedando. Me gusta cómo se ven. Ustedes saben, a mí me gusta ponerle mucho. Hay personas que no les gusta tanta cosa, pero pues eso es opcional. Si no te gusta tan cargado, pues nada más ponlo simple. Depende por los gustos de cada quien, pero pues me gusta muy cargado. Ok, chicas, se voy a estar colocando esta bandejita. Aquí le puse esta base ahí. Voy a poner ese venadito ahí arriba. Voy a poner esas plumas para que no esté así como tan seco el pobre. Puse este otro ahí abajo. Esta vela. Ok, y puse esas dos portavelas. No sé si se vaya a ver bien. Yo creo que se ven muy altas. Y eso es que no agarré la tercera, que era la más alta. Ahorita vamos a ver cómo se va viendo. Ok, también voy a poner esta velita que huele bien rico. Ok, le puse estas ramitas que son bien viejitas también, tiene como unos 3 años quizás. Me hubiese gustado blancas, pero pues no tengo blancas. Así que no sé si dejé eso ahí o pongo el arbolito que tengo, un arbolito pequeño. Ok, chicas, al final estuve poniendo esas otras florecitas.
Pero pues ustedes saben, yo soy muy exagerada, no sé si se ve bien. A mí me gusta, pero como quiera déjenme aquí en los comentarios qué les parece. Comenten, chicas, comenten. Ok, chicas, y este fue el resultado final, espero les guste. Y si es así, por favor regálenme un like. Y pues nada, que tengan felices fiestas y feliz Navidad. Lo más importante, que se la pasen muy bien con su familia. Bye.